spot mancing di luar nalar. Masa iya mancing di batu sih? Nyuser. Mancing mania malas. Bukan ikan. Pada kesempatan berbahagia ini kita akan mancing di spot yang teramat menggoda. Jadi Di awal tuh gua kira cuman bohongan doang gitu loh, cuman gimmick lah. Tahu-tahunya beneran ada ikannya, cok. Ini kayaknya baksonya belum dijadikan gitu, masih mentah, tahap mentah. Seperti sayur, baksonya itu masih mentah. Coba kalau airnya panas ikut matang itu ikannya.